Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Чӑваш Ене мухтаса фестиваль-ӑмӑрту иртрӗ. Чӑваш наци конгресӗпе культурӑпа искусствӑсен институчӗн пӗрлехи проекчӗ кӑҫалхипе иккӗмӗш хут пулчӗ. Ку хутӗнче ӑна Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул, республикӑн тӗп хули йӗркеленӗренпе 550 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче тӗнче шайӗнче Чӑваш Ене мухтаса иккӗмӗш фестиваль-ӑмӑрту иртрӗ. Чӑваш наци конгресӗпе культурӑпа искусствӑсен институчӗн пӗрлехи проектне Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул, республикӑн тӗп хули йӗркеленӗренпе 550 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗ чӑвашсен паллӑ ҫыннисен еткерлӗхне тӗрлӗ халӑх патне илсе ҫитерес тесе нумай тӑрӑшать. Эпир халӑхсем хушшинче Чӑваш Ене мухтаса фестивале йӗркелесе ятӑмӑр. Асӑннӑ конкурс фестивалӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш наци культурине, халӑх йӑлисене упраса хӑварса аталантарасси, професси ӑсталӑхне, ҫамрӑксем хушшинчи хастарлӑха ӳстересси тата, паллах, Ҫеҫпӗл Мишшин таса та ҫутӑ сӑнарне упрасси. Фестивалӗн ячӗ те Чӑваш Ене мухтаса тенине эпир ӗнтӗ ҫавна халалласа килтӗмӗр чӑнах та. Тюмень хулинчен хамӑрӑн тӑван Чӑваш Ене мухтаса пысӑк фестивале хутшӑнас кӑмӑл пулчӗ пирӗн. Тӳресем хушшинче паллӑ сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсем, ӳнер искусствинче палӑрнӑ ҫынсем пулчӗҫ. Фестиваль-ӑмӑрту пынӑ вӑхӑтра хӑнасем фойере чӑваш тӗррипе, ҫи-пуҫӗпе, халӑх инструменчӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл ячӗллӗ музей «Ҫеҫпӗл хывнӑ туслӑх кӗперӗ» фотоэкспозици йӗркелерӗ. Пирӗн тӗп тӗллев вӑл, ҫак ачасемпе ӗҫленӗ чухне, тӗп тӗллев вӑл ачасене обществӑра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшасси, халӑхпа пӗрле пулса, хутшӑнса пурӑнма вӗрентесси. Гала-концерт пуҫланиччен халӑха Тутарстанри Пӑва районӗнчен килнӗ Шурӑ хурӑн, Шупашкарти Салют культура керменӗнче Вольница, Кӳкеҫ поселокӗнче Телей, Шупашкар хулинчи Кавказ ташшисен ту ачисем хореографи ушкӑнӗсем савӑнтарчӗҫ. Ӑмӑртӑва килнисене гала-концертра ЧНК вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров, Чӑваш Ен халӑхӗсен ассамблейин председателӗ Лев Кураков тата ытти сумлӑ ҫынсем саламларӗҫ. Ҫав тери вӑйлӑ юрлатӑр эсӗр. Сассӑрсем мӗнле? Эпӗ аслӑрах ҫын пулнӑ май сирӗн юррӑва куҫа Тибетсене тесе лартрӑм. Гала-концертра ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Литература вулавӗ номинацире Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнчи Кирилл Михайлов, Максим Иванов, Евгений Егоров, Пушкӑртстанри Диана Ефимова, Шупашкар хулинчи Анисия Александрова ҫӗнтерчӗҫ. Юрлас ӑсталӑхпа Шупашкарти музыка училищинчи Анастасия Лебедевӑна, Тюмень тӑрӑхӗнчи Сергей Антонова, Замби ҫӗршывӗнчи Банда Ребеккӑна тата Америкӑра пурӑнакан Юрий Ериванова ҫитекен пулмарӗ. Музыка инструменчӗсемпе вылякансем хушшинче Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекен Дмитрий Агусев, Чехи ҫӗршывӗнчи Антон Асламас, Шупашкарти виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗнчи Елизавета Яковлева, Василий Воробьев ячӗллӗ музыка шкулӗнчи Александра Николаева, Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекен Чулпан Камалетдинова, Василий Воробьев ячӗллӗ музыка шкулӗнчи Кира Филимененко ҫӗнтерчӗҫ. Театр ӑсталӑхӗпе вара Муркаш районӗнчи Калайкассинчи Сылӑмпи фольклор ушкӑнӗ, Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен Тӑван ассоциацийӗн Сергейпе Кира Антоновсем тата Аркадий Маслов чи пултаруллисем пулчӗҫ. Чӑваш Ене мухтаса иккӗмӗш конкурс фестивалӗн гран-прине вара Шупашкарти Василий Воробьев ячӗллӗ музыка шкулӗнчи сӗрме купӑспа вылякан Калейдоскоп ушкӑн ҫӗнсе илчӗ. Фестивале хутшӑнакансемпе куракансем конкурса ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене чунтан тав сӑмахӗ каларӗҫ. Ку мероприятинче пире питӗ килӗшрӗ. Эпир ырӑ туйӑмпа кунта ташларӑмӑр, вылярӑмӑр, юрларӑмӑр. Пирӗн пӗчӗк Рома та хутшӑнчӗ. Ҫакӑн пек диплом илме тивӗҫлӗ пулнишӗн чун-чӗререн хӗпӗртетпӗр, ӑна ӑнӑҫусем сунатпӑр. Питӗрти ентешсем сире питӗ пысӑк салам калаҫҫӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.